Udép tanyoe awai geukeubah mantong. Maté ngon raseuki saban. Nyoe tanyoe tateubiet idéh gampông i Aceh, na nyang hana woe-woe lé. Na nyang ka lheueh meupeugah haba, kèe sampoe ngon maté ku hana kuwoe. Kacok nanggroe-nanggroe keu kah. Bèk tajam-tajam that neumari bang. Le ureueng peugah haba meunan-meunan, tapi teukarab meuninggai keuh. Ka peugah surat wasiat, lôn tanom di sampoe kubu nèk ku. Payah tangon ié babah teuh. Pakon roh tapeuteubiet narit meunan? Karena kecewa. Karena idéh gampông ho nyang tangieng seupôt hana teudohom rabab. Dan kon droen mantong teungku nyang jak meurantau. Uroe nyoe ureueng droen lam rantau, dai lôn lam rantau cit. Andai kata meunyoe geutanyoe lôn sendiri, jameun, meunyoe hana soe ikat, hana soe tekan, tidak ada orang yang kita takutkan. Mungkin thon 2000 lôn ka lam rantau cit. Watèe meuninggai ayah neuwoe bak Allah, seupôt donya, hana meuhôi jak. Na adék cut-cut di rumoh lhèe, yatim. Neukeubah mak sidroe keu lôn lé almarhum ayah. Bak lôn hadapi persoalan nyan, hampir han sanggob that. Paspot ka tapeugöt, tinggai sagai pajan beurangkat. Hana jadeh jak, karena meuurusan neutham lé Abu watèe nyan, kon geutham langsong. Neuéjèk lé Abu i Mudi. Nah, watèe nyan lôn glah 8 di Mudi, watèe meuninggai ayah lôn ka 8 thon lah di Mudi. Karena hana meuhôi lé taju, hana meuhôi lé jak, adék lôn ilakèe jak u dayah. Péng hana, bèk ilèe lôn jok keu awaknyan, droe lôn sendiri hana ngon balek, péng meu-50 ribèe that. Kon hana saboh na teungku. Na, ayah lôn almarhum peugawèe, tapi watèe keuneuk peuhabéh lé Allah Taala, meujawoe teungku. Ha, biasa peugawèe nyan na jaminan kehidupan. Tapi trép-trép ureueng meuninggai cit. Ha? Nama dia teuka na jaminan udép, ka bèk meuti lé. Ha, teutrok malèe mawöt tapeuleumah ijazah. Kèe ma. Ha. Ha, sabab nyang hana kukheun malam nyoe, kureueng kukheun lé, singoh beungoh ka gadôh. Ha, nyoe kukheun ju peue nyang tinggai dilèe. Soe nyang beutôi tadi hana meurasa, hana mangat, talakèe ma teuh. Ha, teuga meureumpok. Jadi watèe nyan, neupeugah lé ayah di Jeunieb, "Ayah tu, bèk kajak, katinggai inoe ju." Neupeugah ayah, "Meunyoe lôn tinggai inoe, bagi awak nyoe, kasaba ilèe." Watèe kana, peue nan ni, ka cocok watèe tacikalon ilèe balek eunteuk lam dayah. Meuwét-wét lôn dari i Jeunieb nyan na. Kiban tapeugah lagèe-lagèe hana teuho taju. Ha, lagèe hi hana kehidupan. Yakin lôn, ureueng droeneuh jameun sigohlom neujak keunoe peureuséh hi lôn bak thon 2000. Hana meuhôi jak. Nak meuandai kata i gampông na lampôh sawét meu-2 hektar tageukubah lé yah. Na kios meusaboh pintoe walaupun barang i dalam ubat jamoe. Na blang meulimong arè sapo pusaka ureueng syik, hana mumang geutanyoe tajak jak keunoe u Jawa nyan. Na bangai teuh. Hana mangat teungku udép jiôh ngon keuluwarga. Sangat tidak mengenakkan. Sunyi dalam keramaian, itulah yang kita rasakan sepanjang perjalanan. Kenapa? Karena sebanyak apapun uang yang kita dapatkan dalam perantauan, ma ngon yah hana sajan kon. Hana sie ureueng, ya ganya hana geuakui lé na ma di gampông. Gara-gara karu ngon ma geubeudôh geujak keunoe, nyan si keumeudoa u maté mama gaju keudeh. Na sie ureueng nyang modern nyan, nyan durhaka, tanyoe kon meunan. Dudoe beudôh balek keudeh u dayah, di ka trok keudeh u dayah. Lôn lakèe izin bak abu, neutanyong bak lé abu nyan ka singkat, ho ka neujak. Abu peuizin lôn keuneuk jak mita péng. Ho. Tajak ju lé Abu, nyang na reuncana. Lôn nyang teubayang lhée boh nanggroe, pilihan pertama Australia, pilihan kedua Brunei, pilihan keulhée baru Malaya. Di Australia na adik sepupu almarhum ayah lôn. Di Brunei na keluarga almarhum ayah. Ureuëng nyan ka awai jak lam rantau. Gara-gara yatim-yatim geucit. Gara-gara hana soe peutimang. Ngon lé buet bak jak-jak rhot lam rantau. Pilihan terakhir Malaya. Neukheun lé Abu. Ék na teuma péng nyang ka mita? Oh, Abu tamita ilée. Meunyo tamita ilée, meunyo hana beuki rhot. Jeuet jak, beuna. Ék na, na jaminan na. Meuhana teupeu-teupeu seuhon. Hai meunoe neupeugah, meunyo ka tamita na, meunyo biet na, ka balong. Ilôn beucukup jai peureulée péng. Kuteubiet inan hana kupeugah sapeue, kucok paspor, lheueh kupeuniet kutot. Hana geutam. Neukheun lé Abu, "Man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Kaci woe bilék, kaci jak kalon kitab, bék rayeuk that ari ka kalon mantong kitab, Alim Muta'alim, inan na meutuléh, Allah ka lheueh meujanji, "Man yajhadu fina lanahdiyanna subulana." Siapa saja yang mau berjuang, berjihad, menyelesaikan persoalan agama sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Allah kepada itu hamba, lanahdiyanna subulana. Bahasa singkat jih, lanahdiyanna subulana, lôn tanggong jaweueb neupeugah lé Allah. Meunyoe udeb droe keu lam donya nyoe ka pakai untuk berjihad, untuk memahami agama, menyelesaikan persoalan tugaih gata dalam donya ngon lôn, ngat seulamat gata donya dan akhirat. Hai hamba meutuwah, neupeugah lé Allah, "Lanahdiyanna subulana." Aku bertanggung jawab terhadap dirimu, baik di dunia dan di akhirat. Kheun ureuëng jameun, meunyoe gét niet ngon ka that, laôt darat Tuhan meulara. Nyan beudasarkan nyan haba nyan teungku, haba nèk teuh jameun. Meunyoe gét niet ngon ka that, laôt darat Tuhan peulara, beurlaku ata nyan keu ureuëng geujak beurangkaho nilai mempertahankan agama Allah. Nyan bék salah-salah niet. Kita dalam dunia ini terus-menerus akan merantau. Sadar ataupun tidak, kita hadir ke dunia, kita terus berjalan dan berjalan, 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 sampai kapan? Sampai penghentian itu ada dalam ketetapan Allah. Berhentinya kapan? Kalau tidak di syurga, na'udzubillah, neraka. Dua macam pak piôh. Tanyoe taduek lam donya geuyue lhôh. Nyoe inoe taduek. Nyoe uroe nyoe ureuëng droen na di Bekasi Utara. Uroe jéh watée gampông na gampông teuh. Na gampông droe maséng-maséng. Na ureuëng Bireuen lah. Na ureuëng Pidie, na ureuëng Aceh Timu, na ureuëng Banda Aceh, na ureuëng Blang Pidie, na Aceh Selatan, na Meulaboh, macam-macam lah. Watée taduek i gampông, seupôt peungeuh u Jawa. Taduek idéh talhôh, hana jiôh Jawa nyan. Dan phui langkah teuh bak tajak. Pakon, kita yakin di sini ada kehidupan. Ah, watée ka treb inoe ka kon lom. Nyoe na kon, nyoe lam kawan tanyoe, kon hana tawoe-woe, na nyang hana meuwoe-woe. Hana meuwoe-woe lé. Na tawoe uroe nyan gampông-gampông ka gadôh. Leubeh-leubeh ureuëng hana geuwoe-woe lam masa-masa lawét nyoe. Seulama iteubiet-teubiet péng gampông nyan, na ureuëng trok gampông han geupatéh lé gampông droe geuh. Pakon, ilikot moh gobnyan jameun hana jurông, lawét nyoe ka na, wie uneun lam jurông. Karena ka na péng. Nyang ata nyan warna-warni kehidupan. Nyoe geutanyoe teungoh tahijrah. Kehadiran Nabi Muhammad dalam dunia nyoe memperkenalkan kita untuk berhijrah terus-menerus, yang penting beuet dalam arah kebaikan. Meunyoe dalam rantô, nah, dua kedua je. Nah, kedua je lé. Itu kan kau kutian hanya jiuh ngon. Bahkan kau peugah meunan, ureueng droen pajoh-pajoh itu, kau na mangat ya, aku pajoh tu. Nama rasa apa ya, hawa-hawa dia. Ureueng droen sedang duduk, am, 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 babah ni ke, aku ngieng tu ureueng droen tu. Nyoe kan tok ya ilaya geutanyoe. Ha, dia kara buka puasa buet pajoh hanjeuet. Ha, ureueng droen jeuet ju. Peraturan kan keu murid berlaku keu gurèe. Bereh. Buka, dia banyak je, biar dia pajoh lé, pajoh ju, kita kayu. Ha, tapri ya. Sedekah, ha. Ka.